Teams League géint Soju Ramone, dat ass déi grouss Finall, déi mer haut wäerten hei kommentéiere fir iech vum Showdown 2020 respektiv 2021. Sinn net alleng, de Kuroy alias Eric ass bäi mer. Saluti an ech mengen mir klammen direkt an d'Finall hei era fir dann dat do ze kommentéieren. E Match, dee mer schonn déi eng oder aner Kéier hei am Turnéier gesinn hunn. Genau, salut. Jo, eng ganz spannend Finall. Ech mengen béid Teams hu sech scho méi oft an de Qualifiers begéint an jo, Haut gëtt alt entscheet, ween Nummer eent ass a ween Nummer zwee. No engem laangen Owend vun de leschte Matcher spillt dann Shoujo Ramone aus dem Loser Brackets raus an Team Slick undefeated als Winner an dëser Finall. Sollt Shoujo Ramone gewannen, ass et wéi ëmmer Double Elimination Bracket, heescht Team Slick muss eng zweet Finall géint se spillen, respektiv Shoujo Ramone muss eng zweet géint TSK spillen an da kucke mer mol, wéi de Match sou gëtt. Ja, mir gesinn et hei also schonn, gudden Ofprall vu béiden Ekippen. Se probéieren eng Kéier, se testen hir Géigner, wéi se drop sinn. Muss natierlech soen, Team Slick hat elo erëm eng länger Paus, well se missen op de Losers Bracket effektiv waarden. Dat ass ëmmer eng Chance da fir déi, déi aus dem Losers Bracket erauskommen, fir Sochi Ramoni fir vläit se e bëssen emol eréischt wakereg ze spillen. Mee mir gesinn da awer hei, d'Defense vun Team Slick, déi gëllt momentan och gutt. Jo, béid Teams taaschte sech sou bëssen un de Géigner erun. Ech mengen, wéi ech scho gesot hunn, d'Ekippe kennen sech, hu warscheinlech deen een oder anere Respekt vuneneen. A vu béid Säite koume scho gutt Ugrëff. Coureuil geet elo op Demo mam, hëlt de Beast aus dem Spill, awer den Ugrëff vum Sippo, gudde Schoss, leider dernieft gaang. A lo de Sora probéiert eng Pass an d'Mëtt, kritt se net hin. Coureuil ass awer do fir ze ënnerstëtzen an Dragon gutt ofgefaang hei a geet an d'Lut. Passméiglechkeet op de Sippo. Gëtt da vu Loris Raptor hei gebremst. Loris Raptor elo an der Loft. Fënnt awer kee Spiller fir unzepassen. Jo, do geet de Ball natierlech zeréck un TSK. Coureuil erëm mat engem wäite Clear, och net sou richteg safe gespillt. Sora huet de Sibu aus dem Spill geholl an geféierleche Schoss hei a bis droppt dee rof. 1 zu 0 fir TSK. Voilà, geféierleche Schoss, respektiv d'Defense huet do e bëssen Gelappt am Sënn vun de Coureuil hat mengt huet gemengt dat de Ball sou gewiescht nach ofsprang do ee Moment an wann d'Defense sou wackeleg an enger Finale ass dann kasséiers de no zwou Minutten dann den éischten 1, 0. Muss een awer soen bis elo wann een de Match sou kuckt béid Teams hunn sech ëmmer ofgewiesselt mat den Ugrëffer. Et war probéiert en Opbau ze maachen, den Opbau war zimlech schnell gaangen a lo war eng Kéier do e Feeler deen an enger Finale dann direkt bestrooft gëtt mam éischte Gol. Voilà, elo Coureuil versicht do eppes ze maachen, huet awer kee Boost méi, kënnt also net laanscht. Och kee vu Jojo Ramonet do fir unzefänken. Pass op Backboard gëtt gutt gekleet vu Sibo. Pass op Beast. Sibo rëm aus dem Spill geholl. Also vill Demos och hei natierlech. Eng gutt Strategie, déi hu mer mengen ech am Laf vu Jojo Ramonet hirer Zäit an dësem Turnéier oft genuch gesinn. Elo Sibo léisst sech do natierlech Zäit, taascht sech un de Ball run, spillt souguer zwee Spiller vu Stuttgart an Arminia aus, huet nëmmen nach een. Sora kënnt awer stéieren. Pass op de Loris, spillt de Loris da awer och iergendwéi aus. Sou, elo. Mierkt een, Gérard Bruni muss sech bëssen erëm hei sortéieren, bëssen do, wéi soll ech soen, geckeg gespillt gi vum. Vum Sibo virdrun an geet hei virun. Am Sibo rëm do ganz aggressiv ze gesinn op der Säit natierlech. Sou, Sora mat engem wäite Clear Richtung Coureuil, kann en awer net bremsen. Beast huet e geblockt. E gudde Clear vu Sibo. Pass op de Beast! Open Net bei Jojo Ramonet. Coureuil kann deen awer saven, ganz knapp. A Loris ass nach do fir ze supporten. Schéi gespillt vun TSK. An den nächste Versuch. Dragon mat engem Ceiling Shot op de Sibo. 2 zu 0. Do huet et ze vill gebrannt natierlech. De Coureuil, respektiv du hues do nach en anstännege Save gemeet, deen scho schwiereg war erauszehuelen. Mee wann et dann hanne esou brennt an den zweete Gol einfach an der Loft läit, dann ass do d'Bestrofung drop, dat do einfach den Opbau vu Solvay Ramon net wierklech momentan stattfënnt an de ganz Zäit ënnerbrach gëtt, sief et vum Sibo oder vum Beast. Ball ass rëm an der Halschent vu Jojo Ramoni, gëtt awer elo gekleert. Sibo bremst nach eng Kéier. Ass d'Fro, kënnt en och drop? Nee, Sora spréngt do dem Sibo entgéint an bréngt de Ball an déi blo Halschent. Loris mat engem schéine Block hei. An elo muss natierlech, genau, elo muss Jojo Ramoni natierlech oppassen. Typesche Feeler halt, extrem aggressiv an der Offense, vergësst awer dann, dass et och eng Defense muss ginn. An dësem Fall ass dat awer net bestrooft ginn. Sou, Loris Pass op d'Säit. Einfacht Spill fir den Dragon. Ja, d'Spill vu Jojo Ramonet ass vill méi lues ginn. Mussen natierlech elo och vill méi oppassen. Loris spréngt do ganz laanscht. Dat sinn natierlech Feeler, déi däerfe lo net geschéien. An de Sibo. Natierlech sinn och nervös. Se wëssen, se kommen aus de Loser Brackets. Wann se elo den hei Match scho verléieren, dann ass, gëtt ganz, ganz laangen a schwéieren Finallematch fir si. Do ass elo schonn um Iwwerleeën, packe mer déi iwwerhaapt nach déi zweet Goal hei eranschéissen. Mee wann s de dat do gesäis, natierlech Team Slick hei och mat enger ganz gudder Defense, se wëssen och deen 2, 0 einfach elo vun der Zäit erofzespillen. An op der Géigesäit awer Super Ramoni, ech si momentan näischt dogéint ze äntwerten. Jo genau. Jo elo leeft natierlech d'Zäit of an do kënnt nach den 3, 0 an ech mengen dat Spill ass scho mol eriwwer. Do muss Sergio Ramone elo an Game 2 goen. Dat Spill halt vergiessen. Schéi gespillt hei vu Beast. De Beast huet d'Virlag vum Coureuil dann dee Moment och geholl. Muss ee soen, de Sora huet nach de Clear do probéiert op d'Säit ze maachen, mee wann s de dann do an der Loft onglécklech am falsche Moment op der falscher Plaz bass an de Ball esou zeréckpasst, dann ass den 3, 0 leider Gottes gefall. Mee en 3, 0, dee elo vläit an dëser Partie näischt méi vill ausmécht. Ech mengen, 2, 0 war jo scho gewosst, et sinn 25 Sekonne spille gewiescht, dat do giff sauer ginn. An fir Sergio Ramon heescht elo einfach elo mol erëm sammelen a vläit dann den zweete Match awer erëm eng Kéier ugräifen, wëll Si hunn eis awer an deem Match bewisen, des Ëfteren d'Potenzial fir mat Team Sling matzehalen, dat ass definitiv do. Genau, ass natierlech lo net sou einfach. Wéi gesot, Juju Ramone haut den Owend am Loser Brackets opgetaucht géint zimmlech vill ganz gutt Ekippen. Dat huet natierlech ëmmer erëm fir Stress gesuergt an TSK hat do méi en einfache Wee. Jo, a lo mol kucke wéi et weidergeet. Sou, Sora mat dem éischte Versuch. Kuroi geet do derzëscht, wëll do de Sibo wahrscheinlech op d'Säit raumen, huet awer net sou richteg geklappt. An do nach enker de Ball un de Sora. Gutt geblockt vu Sibo hei. Ja, Pinch vum Kuroi Richtung Mëttelfeld. A gutt Passpill hei vun TSK. Schéin vum Sibo op de Beast an nach enker zréck. Gouf awer ënnerbrach vu Loris Raptor. Sou, elo de Bump. Ball geet och rëm zréck bei TSK. An do spillt TSK laanscht d'Spiller vu Jojo Ramonet. Gutt gekläert awer hei nach enker vu Coureuil. Méi direkt sot de Ramon, se loossen sech awer e bëssen Zäit fir emol e bëssen dat Ganzt ze kucken, wéi de Match hei kéint auslafen. Probéiere elo mol de lues a lues sech awer do ze fannen an opzebauen. Elo hei de Sora, dee probéiert do e Passpill iergendwéi hinzekréien, wat awer net klappt. Mierkt een, et ass eréischt eng Minutt ëm an genau wéi virdrunner, béid Teams mussen an de Match awer erëm erafannen. Mee Team Slick weess, Mir hu schonn ee Match hei gewonn, kënnen eis och esou Feeler ewéi deen hei elo vläit erlaben, fir do esou offensiv awer eng Kéier eranzegoen. Dat kéint awer elo batter ginn. Sou, gutt Dragon awer direkt hannen. Dragon. Pass an d'Mëtt. Loris ass an der Loft, Sibo cleart awer. Sou, Coelho an der Defense. Gutt den Dragon do outplayed. Sibo ass awer do fir ze ënnerstëtzen. Schéi geblockt vu Beast hei. Loris misst souguer. An de Versuch vun Jojo Ramone Richtung Nett vun TSK. Ja, do gutt ofgeschwat hei vun TSK. Bisch geet an d'Loft. Dragon seet awer nee, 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 looss mir. Gutt reagéiert. Hätt kéinte Goal ginn. Gouf awer vu Jojo Ramone nach gutt gesaved. Sou, den nächste Versuch. Loris ass an der Loft. Dragon misst souguer. An do mam Redirect. Hei ze positionéieren, do wat net sou gutt geléngt, just net. Gëtt awer och direkt do blockéiert an ewech gedréckt vu Sojo Ramone, wat mer elo schonn des Ëftere gesinn, dat se op déi Manéier ginn, fir esou d'Team Slick e bëssen aus dem Gefecht hei erauszekréien an e bëssen och ze stéieren. A wa se dat méi oft maachen, da kann dee Match hei och fir si mol zu Gonschten ausgoen. Do awer Do natierlech. natierlech grousse Feeler vu Jojo Ramonet. Loris skippt do einfach Backpost an domadder schéisst de Beast natierlech einfach an de Réck. Mat engem schéi, nodeems de Sibon halt eng schéi Pass Richtung Goal gemeet huet. Neen, einfach wéi Teams Ligue awer effektiv ass, wann ee Feeler gemaach gëtt vu Socher Ramundi, gëtt direkt hei aus aus sech gegönnt an Ah, elo do ass muss de Géigetreffer. kommen an do ass se scho, voilà, esou séier geet et. Den Ustouss hei gemeet, Dragon mécht nach eng Kéier e Feeler do, well en einfach net dem Loris Raptor seng. Skills do ka vläit richteg aschätzen op der Mauer an dann ass et de Sora deen an der Mëtt waart an en einfach eraschéisst an nun mer mol den éischte Goal hei fir Sergio Ramoni an dëser Finall, deen awer och net onverdéngt ass wann et hei esou kuckt. Oh, do elo vu Curoy schlecht gekliert. Sora kritt de Ball och net sou richteg. Ass vläicht bësse Middegkeet am Spill. Sou, Dragon lo mam Solo Play. Passt op de Sibo. Curoy kliert. Ah, Bam vum Sora. Also schon Ramone do ni op senge 4 Rieder. Sinn dauernd e bëssen. Out of position nennen ech et lo mol. Och nees Double Commit vu Jojo Ramone. Ganz vill Chance dat den Dragon dee Ball do net richteg getraff huet, soss wär den 2 eent hei gefall. Elo kucke mer hei natierlech op der aner Säit, direkt gëtt och erëm gestëppelt. Dragon setzt sech awer do géint zwee Mann geschwënn duerch. Louis Raptor geet awer elo dertëscht, mee an der Mëtt gëtt elo enk gehat. Do maueren se och déi zwee zou, datt de Sora net vill ze maachen huet. Den Drock ass awer elo do bei Jojo Ramonet, also se setze elo op e gudden Ugrëff, hunn deen elo awer anscheinend erëm opginn. An do ass nees den Open Net. Do freet ee sech, wat ass elo geschitt op där orescher Hallschent? Voilà, du hues et gesot, waren op Ugrëff gaang. Ja, erëm Double Commit. Da kënnt nach den Double Commit derbäi, also esou war d'Ëmschalten an d'Defense, wat e bësse geappert huet. Se haten elo näischt méi ze verléieren, se wollten an d'Aggressiv goen, mee dann awer de Switch ze maachen, Double Commit, do war et geschitt. 2, 1 fir Team Slick hei an elo muss de Jeremoni awer wierklech Gas ginn, well soss ass déi Finall hei geschwë scho giess. De Roy ham am Versuch ze dribbelen, koum net laanscht de Beast an de Simo bammt de Sora einfach an der Loft an de Goal vun TSK. Verléiert ass natierlech wäertvoll Zäit déi verluer geet op Säite vu Jojo Ramonet. Si elo am Réckstand, 50 Sekonnen ze spillen a mussen natierlech elo scoren. De Roy hei mat enger schéiner Pass vu Loris Raptor ausgeglach. An et ass erëm den Dragon deen esou eng Pass dertëscht mécht. Schonn beim eent eent war et hien den Onglécksmännchen hei soen ech emol einfach an elo ass et erëm Genau dat nämmlecht, just d'lescht Kéier war de Sora fir dee gewaart huet an dës Kéier de Coureuil, deen dat Lach am Gol gesinn huet an vum 2, 2 hei eraschléisst. Oh, elo schéin héije Pass. Ass awer keen do vun TSK fir deen unzehuelen. TSK natierlech och elo warscheinlech erëm bësse méi ënner Drock. Mussen natierlech och erëm bësse méi op hir Defense oppassen. Jojo Ramonet ass nämlech nach net ofgeschriwwen. Gräifen nach ëmmer weiderhin un, fannen natierlech nach ëmmer d'Weeër. Sou, elo e Versuch vu Loris. Kënnt souguer laanscht Sebo. Geet sech de Biister huelen. Dragon alleng lo am Stuerm. Kënnt kéint Kuroy hei net un. Sora lo mat der Ballkontroll iwwert de Sibo Richtung Beast. Beast versicht natierlech de Ball erëm zeréck ze kréien. An lo geet et grad hin an hier. Ping Pong. An do ass en opene Goal. Ganz geféierlech vum Kuroy. Sibo ass nach enker drun. Ok, gutt gekliert. An do gi mer an d'Overtime. Direkt gutt hei duerchgesat, och wichteg vläicht elo direkt drop ze äntweren, fir an den Overtime 3, 2 ze schéissen. Si brauchen elo direkt erëm am Clear, well se mierken, dohannen ass et e bëssen elo nach ze wackeleg den Ufank vun dëser Verlängerung. Roy geet dee Ball gär sichen. Sora kritt e leider och net. Loris Raptor cleart e bëssen op d'Säit fir erëm Zäit ze gewannen. Goal op bei TSK. Ball kéint awer net sou richteg duerch. Oh, Double Commit vu Jojo Ramone erëm. Dat ass vläicht e bëssen ze riskant an der Overtime. An do de Beast kann de Ball net clearen. Dragon elo mat der Ballkontroll. Spillt de Kuroi laanscht. Ball geet awer erëm duerch Sora no vir. Loris lo mat engem ganz schlechten Touch. Dat kéint souguer de Schluss sinn, mee Sora ass nach do. Sou, Sora lo ouni Boost. Dat ass natierlech och geféierlech. Muss natierlech elo ganz schnell Pads fannen, fir do erëm matzehalen an deem Spill. Dat Spill ass natierlech relativ schnell. Team Slick léisst d'Sojo Ramone grad och wierklech kommen, well se hinne soen, hei dir musst dee Match och gewannen, da musst der eppes dofir maachen. A se spille wierklech och eng gutt Defense am Moment an wann dat do esou viru geet, fäerten ech ganz, dat d'Sojo Ramone vläit awer eng Kéier nach e Gol erëm geschoss kritt, well se ee Moment zu zwee erëm en Double Commit vläit maachen. Dat war virdru schonn eng Kéier esou schwiereg. An awer hei gesi mer, Team Slick mécht momentan net vill an d'Offense, well se wëssen, mir hu schonn ee Match hei gewonn a wa mer deen hei sollte verléieren, ass da keng Welt ënnergaang, well se och nach e Back-to-Set kënne sech erlaben. Elo Dragon hei mat spektakulärer Air-Dribble Mechanic an Loris léisst de Ball einfach ignoréiert. Wahrscheinlech. Command vum Coureuil do duerchkomm. Am Goal wär nämlech alles safe. Sou, elo do erëm vläicht e bëssen ze hetzeg. Awer mer spillen elo schonn zwou Minutten, ouni dass e Goal gefall ass. Also béid Ekippe si lo am Spill dran. Si virsichteg an do war scho bal erëm dat Caster-Ongléck. Wann een eppes seet, da geschitt genau de Contraire. An do kënnt de Contraire! Nee! Schéi gekliert hei vu Loris. Lo op d'Säit direkt domat fir e bëssen erëm Zäit ze gewannen. Mir gesinn awer och hei direkt Team Slick direkt och erëm op d'Defense ëmgeswitcht. Hätten do nach méi aggressiv kënnen dru ginn, mee se wëssen enger Overtime, mir hunn elo zwou Minutten e Chance gelooss, elo kënne mer och e bëssen hei weisen, wat mer kënnen. Et geet weider hei, Coureuil erëm mécht de Goal erëm zou. Also Jojo Ramonet ass lo wierklech konzentréiert an der Defense, do näischt méi unbrennen ze loossen. Jo, dee Clear ass och net sou gutt. Loris muss natierlech elo dergéint kommen. Schéi Pass vu Sibo hei an d'Mëtt. Dragon probéiert, kënnt awer net duerch. An elo ass de Goal op an der orescher Säit. Loris mécht elo rëm zou. Schéinen Ugrëff rëm vun TSK. An do ass de Coureuil aus dem Spill geholl ginn. Sibo probéiert nach eng Kéier de Bump, direkt Spawn Dodge do ze man. Sou, Coureuil wäit de Clear no vir. Dragon fänkt erëm of. Beast mam Schoss! Gutt begéint gell vum Sora hei. Also elo brennt et wierklech, wëll Team Slick seet sech, ok déi Overtime dauert awer elo eis bëssen ze laang, mir wëllen hei en Deckel drop maachen. Jo, dat ass natierlech bei esou laangen Overtimen ëmmer schwéier. Wann een do nogëtt an d'Game verléiert, ass dat mental natierlech direkt ganz schlëmm. Hate mer och vu kuerzem halt an der RLCS, 11 Minutten Overtime. Dono, wann s de verléiers, bass de natierlech mental extrem gestierzt. Sou, elo de Coureuil. Ah, direkt mierkt een awer, do gëtt gutt ofgeschwat bei Sergio Ramone hannen. Geck, et gëtt een zeréckgepaff, wann e seet, ech giff de Ball besser kréien. Elo hei oppassen, de Biester net ze vill alleng wurschele loossen. Oppe But bäi Sergio Ramone, och do an enger Overtime wëll ech léiwer net ze oft gesi lo nach. Jo, a mir hunn elo schonn en zweet Spill an der éischt, an der zweeter Serie. Gesäit een natierlech, dass Sergio Ramone hei oppasst. D'Bäll ginn net méi esou einfach Richtung TSK. Se ginn opgefaang a mat sech Zäit geholl a gedribbelt. Do de Sibo de Versuch. Ja, Loris ouni Boost, mee kann natierlech näischt méi man. Sibo, Pass an d'Mëtt, Coureuil ass awer do fir ze klären. Da ass d'Fro, ass Loris getankt? Nee, schéint kee Boost méi ze hunn. Geféierlech, Dragon versicht de Schoss an do huet de Sibo lo fräit Spill. Passt an d'Mëtt Richtung Beast. Beast passt natierlech och ganz gutt op. Ëmmer do fir dee mëttelste Ball do unzehuelen. An do de Versuch! De Sora schéisst awer leider laanscht. Wéi de Versuch läit hannendrun een erëm just driwwer geet. Also et mierkt een d'Genauegkeet, se ass verluer gaang hei e bëssen och well ee weess, Sergio Ramone huet elo de véierte Match hannerteneen wou se hei scho spillen. Mee nach si mer net fäerdeg an dëser Overtime. Mir si lo schonn Do kënnt awer elo ganz komesch vum Kroy, bleift einfach um Feld stoen, ass sech net méi ganz sécher wat de Loris do wëlles huet an do ass de Goal op an de Double Tap vum Dragon kënnt leider net duerch. Lo Dragon mat Full Boost mécht natierlech säi Solo Play hei. Kuroy, nee Sora geet dertëscht, ok mega gutt gaang. Do hat TSK nämlech bal d'Defense vu Jojo Ramonet gebrach. Lo Versuch, Pass an d'Mëtt, jo, kënnt awer op keen. Roy elo och rëm ouni Boost, muss natierlech hoffen, dass do nach e Loris Raptor dernieft ass. Deen ass och do, koum awer net sou richteg un de Ball drun. Sou, Sora schéisst Neko un d'Backboard, misst awer elo kee Stuerm méi do sinn. Do kënnt de Versuch an geet derlaanscht. Jojo Ramonet probéiert de Moment all Wee Richtung TSK an do ass den Open Net fir den Dragon. Schéi Pass vum Beast. Dat war dann e bëssen ze vill risky. Huet Jojo Ramonet meng ech an der sechster Minutt dann e bëssen d'Nerve verluer vun der Overtime. Nerve verluer natierlech, muss ech soen. Team Slick, si hunn elo do zum Schluss bewosst ofgewaart an op esou e Feeler gelauert. Wann d'Boot esou op ass, dass du esou wäit kanns eraschéissen, dann ass net méi vill ze maachen. Natierlech muss een awer och soen, Sergio Ramoni, déi hunn dëse Match bewisen, hei lauschter, mir sinn net ouni Grond an dëser Final, mir kënne gutt mat iech mathalen. Virdrun nach en 3, 0 gewiescht, elo si mer bei engem 2, 3 gewiescht. Natierlech, elo wéi s de sees, dat do ass e grousse Moralkiller, wann s de no 6 Minutten Overtime als Verléierer erofgees. Kann elo gespaant ginn sinn, wéi si sech hei erëm eraschloen. Sergio Ramone. Mee et weess een awer, dat do sëtzt, wann ee weess, et ass ee sou no drun, fir se awer hei op Been ze stellen, Teams League, an et klappt awer net. Jo genau, besonnesch bei esou ville Schëss op d'Goler, alles an de Potto Richtung Backboard gaang, näischt wollt dragoen, dat ass natierlech dann deprimant. Dat eenzegt wat gefeelt huet war d'Genauegkeet. Fir de Rescht huet en alles gesinn, war do awer alles op gläicher Héicht. A lo muss ee kucken, packe se et vläit awer nach e Match hei ze gewannen oder mécht Team Slick den Deckel hei drop an der drëtter Partie vun der Finall vum Showdown Nummer 3. Sou, elo de Sibo huet d'Passméiglechkeet, d'Biis ass souguer do, Sora misst souguer. Gudden Ugrëff hei, sou schéin Zäit gelooss vum Sibo Richtung Beast. Si wëllen den Deckel drop maachen. Ech mengen, wann s de esou aggressiv eragees, natierlech si elo de Contraire, si hu vill Moral getankt, nodeems se den zweete Match fir sech konnten entscheeden. Wëllen awer elo och soen, mir wëllen net nach eng Kéier 6 Minutten Overtime an engem Match erëm kréien. Am Fong si se jo schonn an engem gefilltene véierte Match hei. Gesäin awer och Sergio Ramoni, si sinn nach net geschloen, se wëllen och erëm mat Mat Zerstéierungen hei bëssen erëm Team Flick aus dem Féiss hei kréien. Jo, do eng schéi Pass vum Sora op de Loris. Probéiert souguer nach eng Kéier duerchzekommen. Schéi gesaved hei vum Dragon. Elo Dragon erëm mam nächste Spill. Nee, gëtt geblockt hei vu Loris Raptor. Dee sicht natierlech de Keeper. Bis ass awer ganz gutt do reagéiert an zeréck an de Goal gefuer. Sou kann natierlech d'Géignerekipp de Mann aus dem Goal net raushuelen. Oh, do, do de Whiff vum Sibbo. An och Kuroi flitt laanscht. Ja, dat ass och sou e Phänomen an sou engem schnelle Spill, wa bis ee misst, da missen se alleguer. Dat sinn ëmmer sou funny Moments am Rocket League. An do d'Pass. De Loris mat der Backboard Pass geet souguer de Keeper raushuelen, awer de Sora kann net schéissen. Ech hu lo net genau gesinn op den Beast lo do war fir do Drock ze man oder op de Sora einfach net getraff huet. Awer do rëm gutt gespillt. Jo, bei Jojo Ramonet wëll näischt ragoen. 100.000 Ugrëffer, déi och wierklech gutt sinn, mee déi mussen natierlech och sëtzen, well jo, déi si sou riskant, do kann natierlech e Konter ganz schnell wéi doen. Et war wierklech, wéi s de gesot hues, gutt erausgespillt, de Keeper och um Fong erausgeholl dee Moment aus der Partie. Wann en de Ball dann do net kritt, dann ass d'Quittung wierklech, dat een dann den zweete Gol hei, respektiv den zweete Géigegol hei geschoss kritt. An clever gemaach vun Tim Slick, méi kann een zu dem Gol do net soen. Sou, Spill geet weider. Ass lo e bëssen an engem rouege Moment. Béid Ekippen spillen natierlech lo erëm e bësse méi safe. TSK well se net méi vill musse maachen an Jojo Ramonet natierlech well se net méi däerfen esou vill Goler geschoss kréien. Sou, warscheinlech souguer lo d'lescht Hallschent vun dëser Finall. Wann et nämlech sou ennt, gewënnt TSK mat engem 3 zu 0 de Showdown 2020, 2021. Sou, Kuroy versicht eng wäit Pass Richtung Sora, deen un der Mauer waart. Kritt de Ball do awer och rëm net richteg. Do rëm gutt geblockt vu Kuroy. Dragon ass awer och schon direkt do. An do de Versuch. Teams League loossen sech Zäit, well se wëssen, mir mussen dat do just an Zäit hei erof kréien a erof spillen. Méi musse mer hei net méi maachen, well da kënne se sech hei als Gewënner vum Showdown hei betitele loossen, soen ech mol, nodeems se och déi 4 Qualifiers fir sech konnten entscheeden. Natierlech och elo fir Sergio Ramone kee schéine Moment ze wëssen hei, egal wat mer gemeet hunn dës Finall, et huet ni geklappt fir richteg Goler vir ze schéissen a mol eng Kéier eng Situatioun ze kréien dat mir vir waren, sinn ëmmer sinn ëmmer hinnen nogelaf hei am Fong an och elo hei. Nees den drëtte Gol. Wann s du esou wäit Arrêt kasséiert kriss, natierlech do Pass fir den Dragon an hannen huet d'Defense dann ze vill opgemeet. Jo, do geet de Moment näischt méi bei Jojo Ramonet. Deckel ass hei drop gemeet vun dëser Partie an dann och vun dëser Finall. Och e schwéiere Moment fir Sergio Ramone, se wësse elo bei engem 3, 0 hei just nach eng Minutt bal ze spillen, vill ze maachen hu mer hei nëmmi. Kënnen zwar elo nach eng Kéier probéieren een, zwee Goler ze schéissen, mee ob se do wierklech nach en drëtte kréien, am ganze Matchverlaf dee mer hei elo gesinn, zimlech onrealistesch. An awer, ech kann et hei soen, fir generell Sergio Ramone réischt drëtt Qualifier opgetaucht ass an deem ganze Showdown-Event hei, Hunn se sech gutt geschlo. Eng nei gerëttene Ekipp, déi vill Potenzial huet menger Meenung no, géint eng Ekipp, Team Slick, déi einfach schonn vill Experienz huet. An och hei gesäit een awer déi nei gegrënnten Ekipp, de Sora, deen do schéin dann eng Kéier vu wäitem dat do probéiert an Team Slick och sech dat do mëttlerweil erlabe kann. Jo, natierlech ass nach alles oppen. Also zwee Goler a 40 Sekonne sinn Wierklech machbar. Muss natierlech alles stëmmen an do war elo mol d'Chance vu Jojo Ramonet an do kënnt souguer nach en zweete Goal. Gi mer nach eng Kéier an eng Overtime? Dat ass elo d'Fro. Kënnt et nach eng Kéier zum Reverse Sweep oder wéi geet dat hei elo weider? Kéint ee well mengen, Team Slicky eisem Kommentar live nolauschteren, well se spille schonn ze sécher an kasséiere elo schonn esou séier e Goal. An ass en 3, 0, deen zimlech sécher war, op Bänke ganz onsécher an et steet 2, 3 fir si just nach. Sou, do nach enker den Ugrëff. Loris lo och rëm drop, also scho direkt rëm motivéiert. Si hunn de Wee fonnt, zweemol lo an de Goal. Da deet natierlech deen een drëtte Goal géint si wéi. Do ass natierlech d'Fro, kënne mer nach en drëtte Wee fannen? Sora probéiert an e fënnt en souguer! 3, 3, 19 Sekonne Spillzäit. Ech meng dat huet Finallepotenzial. Dat huet wierklech Finallepotenzial an mäi grousse Respekt un d'Moral vu Socha Ramone. All aner Ekipp hätt beim 3, 0 an et wär just eng Minutt ze spille warscheinlech d'Handduch geschmass. Mee et muss ee wierklech hei och eng Kéier Team Slick kritiséieren, wann ee esou déi lescht Minutt vun engem Best of Five esou erageet, da brauch et sech net ze wonneren, datt een 3 Goler do kasséiert kritt. Zimlech einfach elo hinne gemeet an kann ee gespaant sinn déi lescht 10 Sekonnen hei. Gi mer an eng Overtime oder mécht Team Slick awer den Deckel elo nach drop? Dat gëtt natierlech elo déi spannend Fro. Elo passt natierlech Jojo Raimonen guer net méi op d'Defense op an d'TSK ass erëm zeréckkomm. Also d'TSK hat eng kleng Downside, huet awer elo nach eng Kéier ganz schnell de Wee fonnt. Elo ass natierlech d'Fro, wéi geet de Kickoff aus, dee mer elo nach an zwou Sekonnen erliewen. Spektakulär, mir hunn se schonn ofgeschriwwen mid-game, Jojo Ramonet sinn dann enker zréck komm an hunn natierlech elo nach eng Kéier de Feeler gemeet. Wahrscheinlech mat de Gedanke schonn ze vill an der nächster Verlängerung an et bleift dobäi, Team Slick no deem No-Goal zwou Sekonne viru Schluss ass de Gewënner vun der drëtter Editioun vum Showdown. Jo genau, also spannend Finall, 3, 0, zimmlech eensäiteg, mee trotzdem hu mer An de Games relativ eng spektakulär Overtime gesinn an eng relativ gutt lescht Partie lo mat dem Comeback. Jo, Gratulatioun un TSK, déi den éischte Plaz am Showdown maachen an Gratulatioun un d'Shoujo Ramone fir den zweete Plaz an natierlech och Gratulatioun un all déi aner, déi matgemeet hunn an un dësem Final Event konnten deelhuelen. Jo, wat sees de dozou, Ben? Voilà, no 5 Méint hu mer de Gewënner fonnt. Et war en Turnéier, wat sech laang gezunn huet. Muss een awer verdingt soen fir fir Team Slick, déi hu wierklech hei dat net onverdingt gewonnen. Ech mengen all Qualifier fir sech entscheet a lo zum Schluss hei och bewisen, se sinn elo déi Grondnummer eent hei am Land. Muss een natierlech soen, mir hunn d'Sojo Ramune hei konnten och erliewen, e schéine Moment, datt eng Ekipp sech wärend dem Showdown op d'Bänker nach fënnt. Generell kënne mer jo soen, mir haten insgesamt 8 Teams hei an den Top 8, respektiv am Ganze waren et 10 Teams, déi sech fir dat Turnéier ugemellt hunn. Insgesamt 30, wann net souguer 40 Leit, wann s de nach rechens ëmmer e Sub dobäi ze hunn hei aus dem Lëtzebuerger Ländchen. Keen allze schlecht Turnéier. Natierlech weess een, déi reng Lëtzebuerg Turnéieren, se wäerten ëmmer manner ginn, Eric. Jo genau, also dat hei war elo mol dat lescht Turnéier wat ënnert dem Motto Showdown gelaf ass. Jo dat waren 3 gutt Turnéieren déi och alleguer relativ vill Beléiftheet gewonn hunn an hirer Zäit wou se existéiert hunn. Mee ech soe lo mol fir demnächst steet halt näischt méi um Programm wat iergendwéi ënnert der Turnéierleedung vun Bendeka oder Blackstar läit. Ja, du sees et, mir soen eis och, aller gutt Dinge sind drei. Mir hunn 3 Editioune vum Showdown hei Iech presentéiert. Et war e laange Prozess, mir hunn dat hei iwwert 6 Joer mat Iech gemeet an elo fir länger Zäit wäerte mir eis hei aus den Turnéierorganisatioun zréckzéien. Mir soen natierlech op dëser Plaz eng Kéier Merci jiddwereen, deen eng Kéier an innerhalb vun, ech mengen et si 6 Joer mëttlerweil, Ja, genau. bei den Turnéiere bei eis matgespillt huet. Et war eis eng grouss Freed, dat hei och mëttlerweil kommentéieren ze kënnen. Mir hate vill schéi Livestreams, mir hate vill schéi Momenter, mir haten natierlech och e puer toxesch Momenter. Mir wëssen et alleguerten, dat Rocket League och e Spill ass, wou et ëm den Nervekitzel geet, dat d'Leit sech heiansdo net kënne packen. Mee generell soen ech awer, dat dëst Event trotz vläit engem feelende Livestream keng all ze schlecht Editioun war. An Gratulatioun un d'Gewënner. Ech mengen, de Prize Pool war och bekannt vun deem Turnéier hei. Déi 10 Teams hu sech genuch konnten deelen, dat war eise Prinzip ëmmer. Ech soen iech einfach Merci fir ären Interessi a vläit gesi mer eis eng Kéier bei enger anerer, bei engem anere Projet an engem anere Spill. Genau, ech soen och Merci un dëser Stell fir déi 6 Joren mat der Rocket League Community an ech soen och hei Merci a bis dann.